Shalom ras mejuah-juah man kam kekelengen kami, i ja pe kam ringan, terkhusus man kam kekelengen kami kerina ngawan ni perpulungen runggun GBKP Gerat Namo Betong. Mbelin kal pengarapen kami, maka kam lit i bas keadaan si sehat. Guna bengket ku bas bahan renungenta i bas pekan doa wari si peempatken enda, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Keleng ate Tuhan jadi palas man kami guna banci ersekutu guna megiken kata Tuhan. Tek kal kami labo lit sada hal si kebetulen bas kerina masa-masa kegeluhen kami. Perban tek kami, Tuhan, tanNdu si melias si ngarak-ngarakken kegeluhen kami, ras si pengasup kami, guna banci megiken kataNdu i bas wari si sendah. Ngerana dage Kam, Bapa, kerna kami kerina enggo sikap guna megikenca. I bas gelarNdu kami enggo ertoto ras ngataken bujur. Amin. Bahan pekan doa kita ibuat i bas Kitab Kejadin, bindu 18, ayat 16 seh 33, iogeken kami man banta kerina. Pemindon Abraham kerna Sodom. Kenca bage lawes si telu kalak ndai ku sada ingan, janah i je nari banci ia natap kempak Sodom. Abraham pe ikut naruhkenca. Nina Tuhan i bas ukurna, "Labo pada Kubuni-buniken man Abraham kerna kai si nandangi Kubahan. Kesusurenna jadi sada bangsa si mbelin ras erkuasa pagi. Janah arah ia, Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa. Enggo Kupilih Abraham gelah banci iperentahkenna anakna ras kesusurenna, gelah erkemalangen man bangKu. Janah ilakokenna kai si benar ras bujur. Adi bage, Kusehken pagi man bana kasa kai si enggo Kupadanken." Kenca bage nina Tuhan man Abraham, "Lit pengadun si mberat kerna perbahanen si melket i Sodom ras Gomora. Dosana enggo seh belinna, e maka ngincuah ateKu ku jah. Pepayosa tuhu ntah lang pengadun perbahanen si melket e." Kenca bage, dua i bas temuena ndai nerusken perdalanenna kempak Sodom. Tapi Tuhan tading ras Abraham. Idarahi Abraham me Tuhan nina, "Tuhu kin isasapkenNdu ateNdu kalak benar radu ras kalak jahat? Adi lit 50 kalak i je kalak si benar, icedakenNdu kang kerina kuta e? La ateNdu iselamatkenNdu erkiteken si 50 kalak e? Tentu la ateNdu munuh kalak benar radu ras kalak jahat. E la banci jadi, la banci ilakokenNdu e. Adi icedakenNdu kin kuta e, tentu bali ibahanNdu ukumen kalak benar ras kalak jahat. Enda la banci jadi. Enda la banci jadi. Adi bage, la bujur perbahanen hakim kerina doni." Ngaloi Tuhan nina, "Adi lit 50 kalak Kujumpai si benar i Sodom, la Kucedaken kuta erkiteken si 50 kalak e." Nina ka Abraham tole, "Ola ateNdu merawa adi kuterusken ngerana ras Kam, Tuhan. Aku abu taneh kap ngenca. La lit hakku ngataken kai pe man baNdu. Tapi banci jadi 45 kalak ngenca lit si benar, labo 50 kalak. IcedakenNdu kang kari kuta e erkiteken kurang 50 kalak?" Nina Tuhan, "La, la Kucedaken kuta e adi lit 45 kalak si benar i je." Ngerana ka tole Abraham, "Kuga adi 40 kalak ngenca?" Ijabap Tuhan, "La Kucedaken adi lit 40 kalak." Nina Abraham, "Ola Kam nembeh, Tuhan, ngerana denga ateku. Kuga adi 30 kalak ngenca lit?" Nina Tuhan, "Adi lit i je 30 kalak, la Kulakoken e." Nina Abraham, "Kupepiher menda ngerana man baNdu, Tuhan. Kuga adi lit 20 kalak lah gia?" Nina Tuhan, "La Kucedaken kuta e adi lit i je 20 kalak." Nina Abraham, "Ola Kam merawa, Tuhan, ateku ngerana sekali nari kal. Kuga adi lit 10 kalak ngenca?" Nina Tuhan, "La Kucedaken kuta e adi lit Aku jumpa 10 kalak si benar i je." Kenca Tuhan enggo dung ngerana ras Abraham, kalak ngenca. Nina Tuhan, "La Kucedaken kuta e adi lit Aku jumpa 10 kalak si benar i je." Kenca Tuhan enggo dung ngerana ras Abraham, Lawes ia, janah Abraham pe mulih ku inganna. Terjeng i jenda. Syalom man banta kerina ngawan ni perpulungen i bas pekan doanta i bas berngi si peempatken. I jenda temana ertoto guna kejuah-juahen bangsa. Jadi, adi ngerana kerna toto, enda enggo rusur si bahas, apai ka kita enggo bengket ku bas pekan-pekan, baik secara mandiri i rumah masing-masing enggo telu berngi, bage pe pekan keluarga secara mandiri pe ras ilai serayan Tuhan pe arah media-media si enggo ibahan. Jadi adi berbicara kerna ertoto, enda labo sada hal si asing man kita kalak Kristen ntah pe kalak si tek. Baik kita medak erpagi-pagi mis kita ertoto. Man ateta mis kita ertoto. Setidakna medem ka atenta, pasti kita ertoto. Setidak-tidakna, telu kali pasti lit kita ertoto i bas sada wari. Tapi penungkunenna, i bas kam ertoto e, pernah nge totokenndu kerna bangsandu, Indonesia? Ula lebe ku bangsa, pernah nge totokenndu gerat kutanta? Pernah nge totokenndu kai si mehuli kerna doni enda? Mungkin piga-piga kita mis menjawab, "Yah, uga ningen notoken capi karis, adi rumahku pe melala denga man totonken. Uga ningen notoken capi karis, adi aku pe sakit-sakit denga, kesehatanku pe lenga lit, uga ningku notokenca. Ya, ugalah ningku notokenca capi karis, labo dahinta enda lit nge pemerintah." Enda nuduhken maka piga-piga kita mulai menganggap ertoto guna bangsa enda labo sada hal si penting ntah pe labo sada hal tanggung jawabta. Adi kerina kita ngukurken si bage rupana, ise nge si notoken bangsanta? Me labo kita heran adi enggo bagenda gundari keadaan bangsanta. Ija-ija lit bencana, ija-ija lit keributen, ijapa-japa pe lit korupsi. Me labo kita heran adi bagenda denga nge perdalanen bangsanta, adi sekali pe i bas geluhta la pernah sitotoken bangsanta. Perpulungen si ikelengi Tuhan, sada bahan ogen si ibereken moderamen man banta i bas pekan doa i bas wari si sendah, nuduhken uga percakapen ntah pe hubungen yang sangat harmonis antara Abraham ras Dibata. Ope denga bahan enda, ogenta enda seh man banta maka lit perjumpaan Abraham, lit telu temue si reh kempak kemahna, sanga ia i deleng Mamre. I je ijumpai telu temuena ia guna bertamu, idahikenna e, janah ituriken Dibata me maka i bas tahun si reh Sarah diberuna pagi akan natang tuah. Ras kerna enggo dung percakapen e, enggo dung i bas ia ngelai, maka la ndauh arah ingan Abraham e lit sada kuta, e mekap Sodom ras Gomora. Sieteh ras-ras, Sodom Gomora e mekap sada kuta si enggo ngelakoken si la ngena ate Tuhan. Ia nggeluh bagi ate-atena saja, ia nggeluh kerna hawa napsuna, kai atena ilakokenna, ilakokenna, lanai lit sada pe si erkemalangen man Tuhan. Harus sieteh, kalak-kalak si tading i bas Sodom ras Gomora enda, e mekap sada kawanen arah sada kawanen Abraham marenda, e mekap kawanen anak Abraham, anak agina, e mekap si Lut. Maka Lut ras keluargana pe tading i Sodom ras Gomora. I je sanga ituriken Tuhan man Abraham kerna kai sura-sura Tuhan kerna pengelako Sodom ras Gomora, ate Tuhan menjungkir balikken Sodom ras Gomora. Tapi Abraham arah kedekatenna ras Tuhan, arah kemeteruken ukurna mindo, gelah Tuhan ula menghukum Sodom ras Gomora, kerna mungkin lit kalak si benar tading i je. Mana mungkin sekalak Tuhan nggit memusnahken kalak benar ras kalak si jahat di waktu yang sama dan di tempat yang sama. Itu tidak akan pernah mungkin, nina Abraham. Maka nina, "Adi lit 50 kalak, Tuhan, ula min sempat iukumndu bangsa Sodom ras Gomora." Kai nina Tuhan, la kuukum. Adi la lit kari 50 Tuhan, 45 lah gia. Tapi ope denga ikatakenna 45, ikatakenna, anakndu e arah abu taneh nge meteruk, i bas pertotonna, i bas percakapenna ras Tuhan. Dia hidup dalam kemeteruken ukur. Abraham mindo itehna maka ia labo atan, labo pantas mindo man Tuhan, kerna ia bali nge bagi debu taneh. Tapi i bas itehna keleng ate Tuhan e tuhu simpar i bas kegeluhenna, e dalanna pang mindo man Tuhan. Maka ipindokenna 45, seh ke 30, seh ke 20, seh ku 10. E pe la lit idapeti 10 kalak pe la lit kalak si benar. I tengah-tengah pemindonna e, tetap ikatakenna labo ia atan guna mindo. Ipindona gelah ula Tuhan merawa adi ia ngerana denga. Kerna kai? Itehna labo lit sada wewenang pe man bana guna mindo, guna nuruh-nuruh Tuhan, guna ngajar-ngajari Tuhan. Kerna itehna Dibata si sembahna e ngasup erbahan kai pe i bas kegeluhenna i bas doni enda. E maka tedis kita ngatakenca, Bapa si la ersada, si nepa langit ras doni. Engkai maka kita harus tedis ngakuken kinitekenta? Kerna sieteh maka Dibata si sembah kita e si ngaturken kerina perdalanen doni. Maka tek kita perdalanen bangsa Indonesia enda pe i bas tan Tuhan. Tapi pudi-pudi wari enda kalak sieteh gumulai lanai itehna kai maksud ertoto e. La isadarina ertoto e kepeken mindo rah maba pusuh si meteruk. Kita gundari mindo, la sisadari mindo kerna nuruh-nuruh Tuhan. Sisuruh Tuhan ngelakoken kai si ateta ilakokenNa. Tapi i bas berngi enda kita iajari Abraham guna mindo alu meteruk ukur man Tuhan. Ras kepeken, toto kalak si benar, toto kalak si tutus nge begiken Tuhan. Kerna doa orang benar besar kuasana. Totondu, totongku, e si nelamatken bangsa Indonesia. I bas piga-piga waktu enda, maka virus corona benar-benar sedang melanda bangsa Indonesia. Ras sieteh, enggo mulai medu kita notokenca, enggo mulai mungkin pe la sitotoken nari. Apai ka, sanga pertama sekali virus enda bengket i Wuhan, la lit sedikit pun niatta guna notokenca kerna kai. Labo lit pemikirenta bahwa kita pun merasakan apa yang mereka rasakan. Kerna i bas perukurenta, pinakit virus corona enda ndauh denga arah Indonesia, virus corona enda ndauh denga arah Indonesia. Labo sada bahan perbebenta, labo sada hal si perlu siukuri. Tapi setelah enggo bengket ku Indonesia, e maka kita bagi kalak si kebakaran jenggot, si la meteh nari kuga harus sibahan, maka kita me kalak si tutus ertoto ras-ras. Tapi kedungenna, labo e si idarami Tuhan, tapi pusuh si betul-betul meteruk ukur, si sadar bahwa labo kita pantas mindo man Tuhan, labo kita pantas ngajari Tuhan, tapi kita ngasup ras mindo perkuah ate Tuhan ngenca i bas pertotonta. Labo guna nuruh-nuruh Tuhan. Tapi i bas pekan enda iajarina kita. Toto Abraham jadi sada pertimbangen Tuhan guna nelamatken Sodom ras Gomora. E maka adi ogendu kari secara lanjutenna, maka Lut ras dua anakna si diberu selamat arah rawa Tuhan. Kerna kai? Ia tek ras mbegiken arahen malekat Tuhan si enggo ngajari ia. Tapi diberu Lut tading ras jadi tiang awan. Kerna kai? Arahen arah malekat la ikutkenna, gelah ula nulih ku pudi, tapi tetap itulihkenna kerna erta-ertana. Dan akhirna ia jadi tiang garam. Maka kekelengen Tuhan, tek kal kita pertotonta i tengah-tengah jabunta, pasti jadi pertoton si banci mulihken bangsa Indonesia. Tek kal kita pertoton kalak si tek, e mbelin kal kuasana, gelahlah pertotonta man Tuhan, e nambah-nambah pertimbangen Tuhan, gelah nelamatken. Mari kekelengen Tuhan, sibuat baginta guna notoken bangsanta, ras labo guna ngajari Tuhan, labo nuruh-nuruh Tuhan, tapi guna mindo perkuah ate Tuhan. Mari kekelengen Tuhan, ras-ras kita mbuat bagin guna notoken bangsa ras negaranta. Kerna i bas Jeremia ikatakenna, "Usahakenlah ras totokenlah kerna kesejahteraan ras kedamen kota i ja kam iambekken Tuhan. E ipeseh Tuhan man kerina kalak Israel sanga ia i Babel, sanga ia i taneh tertaban, i taneh si la iarapkenna pe Tuhan nuruh ia guna ertoto guna kuta e. Ras gundari pe kita isuruh Tuhan guna notoken kutanta, guna notoken bangsanta, gelah arah totonta kita pe ipulihken ras iselamatken Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. KataNdu enggo seh man kami jadi sada gelemen man kami. Tuhan, isadari kami, kami enda kalak si terbatas kap. Tapi arah kataNdu e jadi pergegeh man kami, guna ngasupna kami ngelakoken kai si ngena ate Tuhan. Mekuah kel ateNdu kami, ajari kami guna ngangkai kataNdu. Gerakken ka pe pusuh peraten kami, Bapa, guna ikut mbuat bagin ertoto kerna bangsa ras negara kami. Tuhu kami enda sada pe labo lit si benar, tapi kerna perkuah ate Dibata min kami iselamatken ras ipeatan jadi anak-anak Tuhan. Mekuah kel ateNdu kempak bangsa kami, Bapa. Man kerina kekelengen kami i ja pe ia ringan, e pe tetap ikawali Kam. I bas gelar Yesus ertoto kami man baNdu. Amin.